Pisma arhijepiskopa Varlama o ispravnom duhovnom stavu Ti želiš da vidiš da se popravljaš od slabosti i nemara i da time budeš opravdana, ali to nije sasvim ispravno. Prostudiraj ono što sam ti ranije napisao. Tvoja duša nije primila sve što sam ti tamo rekao. Nemoj se tome čuditi jer ne može se sve uraditi odjednom. Uz božju pomoć postepeno će ti sve postati jasnije. Ukratko ću ponoviti. Ne možemo se opravdati time što se ispravljamo, kao što se ne možemo opravdati ni dobrim delima. Sve je ovo potkopano našom običnom grešnošću, a u svakom slučaju smo našom bogolikom prirodom obavezni da to činimo. Opravdani smo međutim smireno umljem i pokajanjem. Žrtva je Bogu dus krušen, srce skrušeno i smjerno Bog neće prezrti. Ovo ćeš naći negdje u pismima opljenskog starca Makarija. Zato je dobro što imaš padove i slabosti. Pokajanje i skrušnost će te sigurno desti u raju. Ako ih uopšte nemaš, onda te vera u tvoju sopstvenu ispravnost može mnogo omesti usled prikrivene samouvjerenosti i farisejskog poverenja u napore i vrline koje si stekla. Ja sam ih zaradila i me. Dalje pišeš Bojim se da se često pričešćujem ne popravljam se i moji grehovi su uvek isti. Pogledaj, i odeću pereš često. A da li se ljutiš što ne postaje bolja, nego je uvek pokrivena istom prašinom i prljavštinom? Zar nije suprotno? Isto tako gledaj i na čitotu duše. Što čovjek više vodi računa o njoj, utoliko bolje. Ukoliko češće čovjek spira prljavštinu, time više udovoljava gospodu. I nemoj se uznemiravati ako je prljavština uvek ista dobro je, samo da ne postane gora. Nije važno šta je to što je uprljelo čistotu duše. Dođe vrijeme kada uz pokajanje moramo sa sebe očistiti i sprati nečistotu. A gospodu je jedan pokajni grešnik miliji nego deset samozadovoljnih pravednika. Volila bih da budem kao neko, ali se bojim da sam sada čak i ispod običnog mirjenina. Ovo opet znači da želiš da budeš uključena među pravednike, da nemaš smirenja i da uvek stremiš visinama. Onaj zlobnik je taj koji se svim sredstvima trudi da misliš o sebi. Ja nisam kao ostali ljudi. I zašto misliš tako loše o mirenima? Zar ne znaš da će mnogi mireni biti viši od monaha? U mirenima ima mnogo od carinikovog smirenja, mnogo strpljenja i skrušnosti, dok među monasima često ima samopouzdanja, okorlosti srca, i farisijske pravednosti. Trudio sam se, plati me. smirenoumna osoba ne poredi sebe nisakim. Svako ga vidi kao boljeg od sebe i kao bližak Bogu. U određenom smislu sebe smatra čak goreg i od đavola Mi naravno ne možemo da dostignemo takvo smirano ali u svom srcu možemo sebe da usudimo u svemu i zbog svega. Ne samo rečima, jer je ovo često samo gordo fraziranje, ne treba nikoga da osuđimo, kao što ni sebe ne smemo da uzdižemo iznad bilo koga. Propuštam svoje pravilo, umaram se. Da, pa šta? Mi se ne spasavamo pravilima, nego skrušenošću i uzdasima koju upućujemo Bogu. Izgleda da veliki značaj pripisuješ broju metanija i onome što se čita. Ne, sve ovo može biti samo kimval koji zveči, ali suština je u skrušenosti srca. Korisno je da sebi postaviš pravilo, ali ne po količini, nego po vremenu. Naprimjer, ujutro se možeš moliti 1 do 2 sata, bez žurbe, skrušenog srca i ponekad sa prekidima. Ako tvoje srce osjeti sladost i umilenje, obavi nešto iz svog pravila bez razmišljanja da li ćeš ispuniti sve. Tako se može dogoditi da prođeš kroz samo pola ili tri četvrtine svog prethodnog pravila, a da određeno vrijeme istekne. Osim toga tu su i dela poslušanja. Pa šta onda? Nemoj se brinuti. Učini onoliko koliko možeš, znajući da gospod neće od tebe zahtevati više i da on ne pohvalje užurbanost. Njemu treba tvoje srce, a ne broj metanja i mehaničko izgovaranje ili recitovanje molitvi. Jedna osoba će možda čitati jedan jedini kanon ili jakati iz ceo sat, ali sa suzama i prekidajući čitanje iskrenim uzasima ka Bogu. To je prava molitva. Neko može čitati i evanđelje, kao i psaltir, ne obrativši pažnju na poglavlje i raspored, nego na svoju snagu i vreme, brinući se za kvalitet, da čita sabrano, a ne na brzinu. Radi dela poslušanja i brige za svoje bližnje moramo uvek da skratimo svoje molitve, jer je poslušanje iznad posta i molitve. Ne brini se zbog ovoga, nego shvati važnost služenja bližnjim. Broj metanja i određena ispravnost u pravilu je neophodna za početnike da bi se navikli na molitvu. Međutim, kad se na određenom nivou naviknemo na molitvu, ne bi trebalo da svoje osjećanja vezujemo za broj metanija, nego je bolje da se molimo slobodno, u zavisnosti samo od količine vremena. Izgradi me i ukaži mi na moje propuste. Pre svega, moram da te pohvalim za otvorenost i revnovanje na spasenju. Moram međutim da ti izgradim zbog pretrane ljubavi prema tačnosti, zbog nabrajanja sobstvenih dobrih dela i truda, zbog toga što se u njih uzdaš, zbog čega i ne vidiš bezgraničnu vrednost smirenu umlja, koja prevazilazi sva naša dela i naše uboge vrline. Ovo je slab temelj i može se reći da je napravljen od peska. On se može tolerisati samo na početku duhovnog života, ali kasnije šteti onima koji se podvizavaju. Lako se dogodi da sa spolješnje ispravnosti, čitanje pravila i držanje postova, i sa slobode od spolješnjih padova pređemo na duhovno preuznošenje i gordost, a odatle i na svetost i prozorljivost koji su na levoj, demonskoj strani. Brzo izbaci ove ovaj temelj iz glave i srca. Prestani da pridaješ važnost tačnosti pravila i sličnom. Uradi svaku dobru stvar koja ti je pristupačna i podnesi svaki rad kao naredbu od Boga. Ali taj rad nemoj precenjivati jer vrednost nije u samom radu, nego u tome što kroz njega stičemo smireno umlje, veru, duboku čistotu, pokajanje, skrušnost i konačno ljubav prema Bogu i prema bližnjem. Niko ne hvali studenta u vrijeme dok još studira, nego tek kad diplomira. Svi teški radovi su samo pouke, oruđa, dok je diploma u umlju, čistoti do moguće mere. Jedna osoba može do ovoga doći kroz stradanje ili bolest, bez posebnih zadataka i pravila, i neće biti niža od onih koji su naporno radili. Prema tome, postavi svoj lični duševni temelj, težeći samo prekorevanju, pokajanju, strpljenju i skrušenosti i pouzdaj se u Božje milosrđe. Na strašnom sudu pravednici će se poznati samo po smirenu umlju i po tome što su sebe smatrali nedostojnima, a ne po dobrim delima, čak iako su ih tvorili. Takav je istinski stav.